Good morning, Espinosa here. There's Wonder Woman. She's packed out, ready to go. It's packed out. A lot of folks were concerned about the Nelson rig right here and how top heavy it looks. I can tell you that I didn't notice that much on the bike and the slow speed maneuvering and the curves from home coming to here to the gas station. What I did know out for this, it looks like we packed too much for a lot of people and even for me, but we'll adjust accordingly. But so far, everything that we have, I made a list of, and I put that out in the Pursuit Owners group. But so far so good. We're full of gas. We'll get well into Colorado with this tank of gas, and there she is. I guess we're still looking like gypsies a little bit with that Nelson rig. Good morning. It's the first day of Sturgis. We kind of screwed up with our filming, and we didn't film the ride in, but we got to Indian Motorcycle at Sturgis, and there we go. I thought we'd be the only Pursuit, but there's another one almost pretty much identical to ours right there. So far, 2 Pursuits that I've seen in Sturgis, ours and that one. Anyway, it's going to be a very short video. A little out of whack this morning. I actually had the first mistake of our trip, which something a little challenging has to happen for it to be a good motorcycle run, so you have something to talk about. I left our GoPro battery pack out on the stoop of our cabin last night when we went into Custer to have supper, and it got taken. The good thing is that the GoPro wasn't in it, and the GoPro was not in it, and we got the GoPro, but we lost the battery, so we will have to replace the batteries at some point. So right now we only have about 50 minutes of video time on the batteries before it goes dead, so we'll buy some new batteries as soon as we can find a place, along with a charger. So anyway, this is the Espinosas in Sturgis, doing the Indian Owners ride this morning, and this is the most Indian motorcycles I've ever seen. And of course, I've only been Indian motorcycle owner for a little over a year. Started with my FTR last summer, and this year we bought ourselves a Pursuit. Bunch of Challengers. It looks like they're starting to dominate. I mean, you see Chieftains and stuff, but you're seeing more and more Challengers. I saw a lot of Challengers out yesterday, both on the way in from Colorado and now up in here. And there's the second Pursuit. I saw him right up behind us. Still a lot of Chieftains. All right, so I'm gonna make this short. Hopefully it wasn't too long. I'm gonna post it up and after the Pursuit Owners group on my page. And chica me tiene de virolao, mirando como un bobo lao lao. Si te sigo el juego te he fretado, y todos mis días están contados.
pero nada de eso, le doy tarjeta roja. Fue una bonita paradoja, hasta que se nos volteó la hoja. Mami, eres pura adrenalina, las candelas en el barrio más que gasolina. Pero mami, veo como a ti te miran, por eso yo me quedo quieto y tú bien tranquila. Yo no quiero nada de problema, más tú tienes novio, no voy a tocar el tema. Tú estás bueno, pero tú ya mami queman, por eso ya me fui en la Porsche Si Panamera. quieres ganar, sé que estás muy buena y todo, pero el que juega con fuego se quema. Sabiendo que existen miles así de hermosas y así de nenas. Quieres que por un ratico me den castigo, me den condena. No lo estás pensando bien. A ese barco no me monto, de eso estoy certero. Nací pa' cantante, no fue por diosero. Como restos de la otra gente, esa muchacha tiene que tener la mente, pero en Marte. Si quieres de eso con solo abrazarme, que Dios cuide al que quiera enamorarte. Aunque es algo que la mayoría comparte, yo me retiro, chico, porque no está bien. Después de esto, ¿cuál mujer le va a creer? Cuando me prometa, pues siempre serme fiel. Con este mundo ya no existe una mujer que yo quiera tener, chica, no está bien. Después de esto, ¿cuál mujer le va a creer? Cuando me prometa, pues siempre serme fiel. Con este mundo ya no existe una mujer que yo quiera tener. Si quieres ganar, sé que estás muy buena y todo, pero el que juega con fuego se quema. Sabiendo que existen miles así de hermosas y así de nenas. Quieres que por un ratico me den castigo, me den condena. No lo estás pensando bien. Me dicen pistolero, me llaman bandolero, pero la verdad es que soy un marinero. Navego la vida sin problemas, soy sincero. Pana, yo tú sabes que comencé de cero. Me baño en refresco y solo porque puedo. Hago lo que quiero debajo de mi techo. Me baño en refresco y solo porque puedo. Mami, ya tú sabes, este papi está bien hecho. Si quieres ganar, sé que estás muy buena y todo, pero el que juega con fuego se quema. Sabiendo que existen miles así de hermosas y así de nenas. Quieres que por un ratico me den castigo, me den condena. No lo estás pensando bien. Ya tú sabes, man, con la promesa, Lunes, porque sabes cómo baby, porque sabes cómo Lenny, porque sabes cómo Lenny, porque sabes cómo Lenny, representando. I'm gonna take my helmet off to get good pictures. Oh yeah. Get a good angle.
was waving at me. Thought we got confused. It said local traffic. We got it. He's just got to pull out his pass. Just give me a moment. Thank you.
esa fue la